Eşek arıları neden bal arılarına saldırır, biliyor musun? Saldırgan bir tür olan eşek arıları, bal arılarının kovanlarına girerek içerideki yavruları, larvaları ve hatta balı yemek ister. Tek bir eşek arısı bile dakikalar içinde tüm kovana zarar verebilir. Hedefleri sadece bal değil, asıl amaçları kovanı ele geçirip kendi kolonileri için kaynak çalmak. Bu yüzden doğada bal arılarıyla eşek arıları birbirinin ezeli düşmanı. Kısacası, doğanın sessiz savaşlarından biri bu. Daha fazla kısa bilgi için abone olmayı unutma.